Ano sabi sa'yo? Hindi dan. Ayaw ka pa ang papasukin? Bakit? Kasi bulat. Dun. Okay, sleep mo ikaw. Daddy tumawin. Sino? Daddy. Daddy? Work. Work. Inang din. Work din. Wait, Daddy tumawag din. Daddy to. Ano bibili ni Daddy mo? Malu to Papa Pig. Ayaw mo. Ayaw gusto mo. Bubu Daddy. Sleep ka na para uwi na si Daddy. Bubu Daddy. Mamaya uwi si Daddy. Ayaw to delay. Daddy, ayaw to Daddy. Higa ka na. Higa na. Nabing-bing to Daddy. Bebeng-beng mo si Daddy? Bakit? Utot. Utot siya. Sige, sleep ka na. Mamaya nandiyan na si Daddy pagising mo. No. Utot. Daddy to. Cellphone mo.